Non, c'est une crinière qu'elle a, elle. C'est pas des cheveux à poil de cul. Arrête, tu l'as regardé en rigolant. Ça fait plus le pigeon. Qu'on vient de refaire. Ah merde, la route est dégradée. C'est fermé. On va aller vers Melreux. On va aller par là normalement. C'est chaud. Faudra qu'on fasse la boucle et puis qu'on vienne par là. Là, il va falloir qu'on trouve une place pour s'arrêter alors.